Tinini topik hinke sajlano hamya sapano nakarjak mano. Phiaba Phola Kwtharno hamya samani nakarjak manglak. O kokno tui phari sing tinio Phola o kuplung onglayano. Puila sing khuk tanglayano. Mathai simani 12 ni 31-32. Aboni bagino ang norokno o kok sao bororok jesa somsok khlaimani jesa kok hamya samani abo nakarjak na tongo. Tamake Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjaglak. Borok ni sajlano hamya sanai borok bo nakarjakna tongo. Tamake Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjaglak. Tabuk buya ulo buya. Khajani poito khlainirok. O kok mangno saimanna bagui. Mathai 12 ni 31-32 bai kwrwngjak saka tei torani beramrokno kaham khe surima bai koinene ongma bai Phola ni subasuk sanui siringkhe kaitor singno klaisa khe saiman dinai. Abono karibo Bible ni tebo kubun bijao Mark, Luke, John a korogo sijak tongo aborno cherinai tebo kahamke bujinai. Aboni bagino kaisa verse bai mungsapano doctrine eba decisiono phaimanya hinke lama se koronai. For example, ama kaitor Galatia saini 26 no tui simise ama tongo ni doctrine snamui pai tinio lama koromani. Harike sing puya naileyano Phola Kwthar tamo Phola Kwthar sabo. Phola Kwthar abo mungsa pawairia. Phola Kwthar abo borogya. Phola Kwthar rongkha oishorik bekti se kaitini khoroktham bekti torni bisingo bo khoroksa. Bo sakphangno kaitor se kaitor kaisa se kaitor bo sakno phununa bagui phasala Phola Kwtharni bisingtike singno phunugo. Ekjohon 5 ni 7 no khuktangkhe srai ongo. Pia suknahao saki kwtham tongo. Aborok khe pha kok tei Phola Kwthar. O kwtham thamno kaisa se jingaro nugo suknahao saki kwtham tongo hini sao. A saki kwtham sabongka ke kaitor bo sakphang pha ongui tei kaitoni kok abo Jisu ongui tei kaitoni Phola Kwthar ongui o kwtham thamno kaisa se hini sao. Kaitor Sarvashaktiman nongmani bagui bo khoroksa himphano khoroktham ke singno prakash khlaikya. A khoroktamui khoroksa kaitono sing khulumo. Phaidike tamni bagui Jisu okokno saka sakang abono se nailaigraono. Aboni context tamo abono sing bujilaigraono. Mark simani 3 ni 28 ni simi 30 jora khuk tangano. Okokno moitonarikdi bororok asik sumsuk khlaimorok bai kaitono asik hamya samarok bebakno nakarjakna tongo. Jora Jisuni mungno tui kwbangma bororokno hamya slaimani tongo. Saya samani tongo, serengjakmani tongo, tatal khe kok samani tongo, satokmani tongo, poito khlaiya ongmani tongo. Haifano aborni bisingo baksa borok sakno saya saimanui bujiui Jisu khaki philei phayo. Boni samungrokno nugui poito khlaiui Jisuno yasago tei boni jotto sumsok nakarjago. Ekjohon 1 ni 9 o kok sao. Phiaba sing kaitoni thani chini sumsorok gosikhe bo kok narigui soikhe nainai hakebo chini sumsorokno nakarnai phia sing bebak samung hamya khlaimano susanai. Singoro Mark 3:28 ni a kok mang obono nugo. O kokno muitonardi borok asik sumsok khlaimorok kaitono asik hamya samarok bebakno nakarjakna tongo. Jeforo sing kaiton thanio khabai khukbai jotto sumsono kaiton thanio gosiwano te kaitor abono nakarnani o kokno samase. 29 no khuk tangano. Phia Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjaglak. Tamni hinke bini sumsokno bo rujuphlai mang ma tongsinai. Jisuni kok samano poito saya haifano boni samung khlaimarokno nugui phano poito satung hini Jisu o sangsaro tongphruo kwbangma soidini samung khlaikya. Kuthino muthangka hamyano hamrikha. Motai hamya kolobjakno hamrikha. Aborno nugui phano baksa phariserok khaki pilya abono kubui hinui poito khlaiya. Nukruti phano nugya haike tongo bukhano kra khlaikya. Sumsoni khaki pilya Jisu je samung khlaimarokno nugui phano saimani phano poito saya ongmabai sumsokni nakarmanya nakarsanyani bagui borni sumsokno rujuphlai mang ma tongsinai a sumsokni nakarmung manglak tabuk buya ulo buya tamni hinba borok kaiton thani nakarse sanya khaki pilya hinke. Tabungni jorao bo haino Jisu boni kwbangma samung simiya
bo thuyui thangai basamani abo phola kathani bisingti se bo phola kathani bisingti se bo thangai basao a pholani samurokno khnaui tabuk phano borok poito saya khaki philia nakar bosanya borok a kokno sak nangjaya hamya se sao borok bahike mothangjaknai bahike borok nakar mannai manya tamni hinba borok a Jisu Kristoni samung khlaimarok phola kathani bisingti samung khlaimarokno poito sayani bagui singlugo Rom 8:11 o Jisu Kristo thuyui thangai basamani abo phola kathani bisingti se ongo ni sijak tongo khukdangano Rom 8:11 Jisu no kuthini mothangai tisanai kaituni phola noroni bisingo tongkhe hake Kristo no kuthini mothangai tisanai bo noroni bisingo tongnai bini phola bai noroni bosak thiblang bo mothangnai oro singlugo Jisu no kuthini mothangai tisanai ongkha kaituni phola bo se Jisu Kristo no kuthini mothangai tisao oni sao phola kathani o samurno tabuk phano poito khlai hankake abotei nakarmung manglak o kokno sananai mase phaidike tamni Jisu Kristo o kokno azarao saka aboni kontekso tekisa thanglayano mathai 12:22 ni simi 24 jora khukdangano 27-28 khukdangano tei 31-32 no nayano apro borok khoroksa Jisun thani tu bujakha o borok matai hamya kolobjak mabai mokol bo nugya kok bo manya Jisu bono hamrika hake bo mokol bo nukha kok bo sawi mankha lukrok wana jagui bo dawoni sajlaya onglak diba hini salaikya omono khnawi pharisai rok khai hini saka matai hamya rokni bokhorokni Belzebulni phan baise bo matai hamya rikhlayo oro jingnugo Jisu Kristo khoroksa matai hamya kolobjakno hamrimani phola kathani bisingti hamrimanose pharisai rok tamosa male pharisai rok Jisu Kristo no shaytani phan baise Belzebulni phan baise matai rikhlayo hini sao o kokno tuise Jisu Kristo samani sabono samani pharisai no samani 27-28 khukdangano Belzebul rimani phan baise ang matai hamya rikhlayo hini norok salayo hinkhe noroni borokno matai hamya rikhlainani phan saborisla noroni borokno noroni okok saya hunoi phunugo haiya ahaiya kaituni pholase ano matai hamya rikhlainani phan dio abono kaituni ha norokni thani sokpaikya hunoi sijagribo oro singnugo Jisu Kristo okokno kifili samani Jisu Kristo o sangsaro tongpro je soidanni samung khlailangmani abo beba phola kathani bisingti se khlayo phiaba pharisai rok bono tamo hangka hamale soitani phan baise khlayo ni sao kaitor soitano bisikse hamjagya kaitor soitano bisikse sajagya a soitan baise kaituni samungno suwo amoi Jisu Kristo abono tui ragdama khlayo kaituni samungno Jisu Kristo je samung khlailangmani o sangsaro tongoi bo je soidanni samung khlailangmani abono tui poito khlainani kaituni samung phola kathani samung ni poito khlaian nangnai hingkese mothangjaknai ongyake mothangjak o sangsaro tongprobuya ulobuya ni sao 31-32 khukdang piwano aboni bagini angno okok sao borok jesa sumjok klaimani jesa kok hamya samani abo nakarjakna tongo tamake phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjakla borni sajlano hamya sanai borok bo nakarjakna tongo tamake phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjakla tabuk buya ulobuya Mark 3:30 khukdangano Jisu Kristo okokno tamni bagai saka hamaloro chingnugo bo matai hamya kolobjakha hunoi baksa sama baise Jisu okokno sao singsrai sraike saimankha Jisu Kristo tamni okokno saka hamale pharisai rok masa sao pharisai rok bono je samung khlaimano tui abono sodase nugui poito khlaya soitini phan baise samung khlai ni sama baise Jisu Kristo okokno sao pharisai rokno khajani poito khlaini rok tabuk phano Jisuni a soijoni samung rokno bo sakbai thang samung khlaima rokno bo kuthuni thangai basamani okok rokno kwbangma borokno sak nangjagya tongo poito khlaiya tongo hamya samani tongo abo soitanni se hinui samani tongo borok khaja kifilya sumchokni nakarbo sainya borok o mahaino tongkhe bahake nakarjakmung mannai paboni kaisa kaham example ang nukha khoroksa ama kaitoni busa sing soi poito khlai tongnai rok girjao kuthumani a girjano nugui bo sao abo soitani jaga se soitani nokse hine o se rok amno bhaike srakhana abo obossoi boni ma pha bono phiringmani bagise naidi o ama kaitorok bahake kaitoni noktharno se soitani nok hnoi cherokno phiringui tong borok o somsoni khaki phili hangake o sayani khaki phili hangke
borok gaijana borni a somsok borni bokhrogono klainai borni somsokni nakarmung tei tonglak orobuya ulobuya phiaba singte kaisa thayo nugo Nicodemus ni khoroksa pharisai bo Jisu Christ ni samurno nugui bo saimankha bo abo aino khlaimaya kaitor bo baito yakhe abo sombobongya aboni bagui abono poido khlaima bai kaitoni samuno poido khlaima bai bo mathangjak mani singnugo tabuk ning ang Phola Kwtharno mankha singse Phola Kwtharni mondir singse Phola Kwtharni nok tharongkha abo bahaike ongkha Jisu Christo je soidomni samung khlailangmani bo Phola Kwtharni bisingtui thangai basamani aborno sing poido khlaima bisingti se ongo 1 Korinti ni 16 bo okokno sawo norok sawi manya dai norok ongkha kaitini nokthar phia kaitini phola norokni bisingo tongo khajani poido khlaini rok tabu baksa borok sawo bo Phola Kwthar mankha bo Phola Kwthar se hinmani abo bo phola aborok bo phola le ongnai ba phola kaisa se hinke kubuni phola le tei kurinyable hamyano hamri mani simino Phola Kwtharni mari ongi manya hamyano hamri ke simino Phola Kwthar mankha Kwthare lambago mai samani kuri Pentecost salo je Phola Kwthar manai rok abor bebak sumjoni se khaki pilo mathangjak mano se saimano Jisu no se yasago hake sing aronuko Phola Kwtharni mari tamo Phola Kwtharni mari ongkha mathangjak mani silse aboni bagui bo Phola kaitoni ya abono sing siri nanya nangnai abo Phola Kwtharno Hamya Samani ya kaitoni elembago samase bo bak soi ya abono sing sei rakhe bahaikela saimanai ba bobo kaitoni aroni ya ekjohon chaini ekni duyo singno dagiu khajani takhurok bebak pholano poito taklaidi tamokhe pholarogabo kaitoni aroni da potali uinaidi tamni hinba diari phatra kwbangma sangsar ganang yokhorka ning a phola kaitoni ya omodui khe sawi manano Jisu Christ no borok ongui phaika hwnui gosinai borok bo kaitoni aroni pholano mankha ang poito khlaio norok tinio a kokno bo buji khana hwnui tei pholao bo kuplung ongkha hwnui ang poito sawo kaitor norok jotono hamari khlaiton thung amen